Ubwa mbere mbanje gushimira Imana mushobora byose, iyo yatujanye amahoro tukagaruka amahoro, tukaba dusanze n'igihugu kiri mu mpore. Imana rero ntibishimirwe. Nk'uko bivuze, tuvuye mu rugendo mu gihugu cya Senegal. Urugendo twari twagiyemwo, tugiye mu nama yiharije kwiga ikibazo c'imfungurwa muri Afurika. Ni ikibazo rero gihanze twese. Icivugo cari yuko Afurika itegerezwa kwigaburira. Ivyo rero murazi ko bihuriranye n'icivugo c'Uburundi, umunwa wose utegereza kuronka ico ufungura. Iyo nama kandi twahuriyemwo n'abasanzwe bafasha ibihugu vya Afurika mu iterambere ry'uburimyi n'ubworozi. Twashoboye rero guhanahana ivyiyumviro, turaba ahari ingorane muri Afurika kugira ngo turwanye inzara. Turarabira hamwe twese, umwe wese agatanga mu gihugu ciwe ivyo abona biteye ingorane n'icokorwa kugira ngo inzara ihere muri ibi bihugu vyacu vya Afurika. Icya mbere coco nuko twasanze ibihugu vya Afurika, Afurika uyiravye ni igihugu kinini cyane kandi ndimwa, ku buryo twese dukuye amaboko mu mpuzu twosanga ahubwo dushorera ivyo ibifungurwa muri ivyo bihugu vya Buraya n'ahandi. Ico twakibonye twese, kuko igihugu cose caravuga iwabo ingene vyifashe. Dusanga rero twese twarahakuye icigwa, ko twarahanahana ivyiyumviro, umwe wese agatanga ivyo afise, uwundi akazana ivyo afise, turahuriza hamwe. Nico gituma twese twagiye twigira inama rero ko umwe umwe wese mu gihugu iwe agiye gukora ibishoboka byose kugira ngo inzara ituzwe burundu. Duhejeje mu bisanzwe gushikiriza muri izo nama, umwe wese yashikiriza ivyiyumviro, twaca duhura n'abasanzwe basahiriza ibihugu vya Afurika mu iterambere ry'uburimyi. Rero Uburundi natwe tukaba twashoboye guhura n'abasanzwe badufasha aho, cane cane uca wumva ikigega c'iterambere rya Afurika, ugaca wumva nk'ishirahamwe mpuzamakungu FIDA, ugaca wumva Banki y'Isi Yose n'ibihugu bitari bike na za PAM zari zirimwo n'ibindi bihugu bisanzwe bishaka gufasha mu iterambere ry'uburimyi. Twebwe rero twashikirije abo basanzwe dufashanya intumbero nyamukuru ubu dufise. Intumbero ikomeye cyane ni uko twasanze ubu tutegerezwa kugira ibibanza binini bibiri by'akarorero, tugira turabe yuko tudashobora kwimbura ibintu byinshi cyane. Ibibanza bibiri rero, twatoye ikibanza cyo mu Cibitoki kinini n'ikibanza c'Ikarusi kinini, tubanza gutangira ko akarorero, ibibanza twise agropole. Ibyo bibanza rero tuzoca tuja ko tubitegura, hanyuma turerekana intambamyi dufise. Cyane cyane intambamyi zihagaze kuhindagurika ry'ibihe. Izindi ntambamyi ni irikena ry'umwavu ku isi yose kubera iyi ntambara iri kwiba mu gihugu cya Ukraine. Twese twasanze tumeze kumwe, ariko dusanga muri Afurika burya hariho amahinguriro naho nyene ahingura umwavu, ku buryo nayo nyene twabonye ko yotezwa imbere. Rero bose twarumvikanye yuko ubu tugiye kuva hasi duhagurukira ico kibazo c'inzara, kuko twabonye yuko tuzeyinze tuja gusuma hanze nta kizovamwo. Kandi ico gihe rero tuhaciye tubonana n'abandi, twabonanye na banke, iyo banki y'iterambere rya Afurika dusanzwe dukorana neza cyane ngaha mu gihugu cyacu. Turayishikiriza imigambi, si iyo gusa y'uburimyi, twashikirije n'indi migambi ibijanye n'amabarabara, ibijanye n'ibarabara ry'indarayi, ibijanye n'iterambere ry'abakenyezi n'ugwaruka, kuko murazi yuko ni umugwi w'Abarundi twashyize imbere cyane mu bijanye n'iterambere. Twerekana ibyo tumaze gukora n'ingene tubikora. Hanyuma rero turashikiriza yuko n'icyo kibazo cy'umwavu kiduteye ikibazo. Rero nk'ibanki y'iterambere rya Afurika, ni banki yamaze gufata mu ntoki ibijyanye n'iterambere mu Burundi, baca baratwemera yuko bagiye kuduterera. Imiliyaridi 3.6 z'amahera y'Abanyamerika kugira ngo twubake rirya barabara ry'indarayi. Baremeye kuduterera ayo mahera, kandi murumva ko atari make. Hanyuma baremeye kuduterera ifumbire dushobora gukoresha umwaka wose, kandi ibyo twaciye duhana n'ikirangamisi yuko mu kwezi kwa gatandatu iyo fumbire yoba ishitse, kugira ngo twitegurire neza irima ry'agatasi n'irima ry'impeshi, kuko niba dusahiriza tukaronka ifumbire hakiri kare, kandi murumva yuko izoba iri no ku giciro kitavuna, kuko bashatse gufata mu mugongo leta, kubera leta ikoresha amahera menshi cyane. Murabizi, 70% ku mahera abarimyi bakoresha. Ikindi bacemera kudufasha nacyo nyene cihuta ni ikibanza kizoja mu mahinguriro y'uburimyi. Ico twari dusanzwe twari twakivuganye, aca aragishimangira. Ico kibanza twaramaze kukibona aho kizoja. Ubu rero bemeye yuko bazoca baza kudufasha kugira ivyigwa vyaco. Baca baremera yuko turiko turaraba urwaruka n'abakenyezi, ingene aribo ba mbere bazana inguvu nyinshi mu burimyi. Baciye bavuga ko bagiye gufata mu mugongo irya banki y'urwaruka hamwe n'ibanki y'abakenyezi. Ikigega rero c'iterambere rya Afurika ni ikigega gisanzwe gikorana cyane n'Uburundi, kandi murumva yuko twavanye twemeranije ibitari bike vyodufasha. Rero twavuga tuti nta gahemo kari karimwo, kuko ni umuntu asanzwe wewe n'uwuyitwara arifuza. Mbere yaciye ashikiriza yuko ngo ubu rero hageze ko aza mu Burundi, ko ivyo byose, uko yavuze yuko byose biriko birigwa naho bizova byose, yaciye agenda abimenyesheje. Aca atubwira ati: "Ubu rero igisigaye nuko nzoca nza i Burundi." Ngira ngo yari yatevye kuza atagaseka duhaye. Duhejeje uwo mubonano n'urongoye ikigega c'iterambere rya Afurika, murumva ko twari turi no mu gihugu kigenzi, igihugu ca Senegal. Twaciye turonka akaryo ko kubonana n'umukuru w'igihugu ca Senegal. Murazi yuko yaheruka ngaha muri ca gihe co mu magume, akaba ari mu bakuru b'ibihugu babonye ukuri ubwa mbere mu 2015, baca baja gushikiriza ishirahamwe rya Afurika ko babonye ukuri. Murazi ko naryo ryariko riraturemera, rivuga ngo bazane ngo inteko za Afurika. Nibo rero bagiye kuvuga yuko ukuri babonye mu Burundi ataba bisana n'ivyo bari barabariwe. Mwumva yuko rero nawe yarashaka kumenya ati: "Uburundi bugeze he?" Turavugana ibijanye n'imigenderanire yacu. Asanzwe arongoye n'ishirahamwe rya Afurika, ubu niwe arirongoye. Naho nyene kari akaryo kumushimira, kuko yarakoze biboneka. Mwarabonye ariko aratunganya yuko ishirahamwe rya Buraya ryogira inama na Afurika kugira ngo twigire hamwe ibijanye no gufasha mu vy'iterambere. Mwarabonye agenda mu gihugu c'Uburusiya kugira ngo abasigurire ingaruka z'irya ntambara ku bihugu vya Afurika. Byari ivyo rero kumushimira, na hanyuma turavugana ibibazo bijanye n'amahoro mu karere turimwo, aha muri Afurika canke mu karere. Turahanahana ivyiyumviro ku buryo rero tubona yuko ivyo twahanye azobishira mu kirangamisi c'inama y'abakuru b'ibihugu igiye kuba muri uko kwezi, inama y'ishirahamwe rya Afurika. Muri make rero novuga yuko uru rugendo rutabaye urugendo rw'imfagusa, kubera tuje dufise n'agakemanyi, kandi murumva ko twahigiye n'ingene ibindi bihugu biriko biratera imbere. Ngaha rero nkaba notera akamo Abarundi, kuko umukuru w'igihugu si baja kurima mw'itongo ryo kwa naka. Twe ico dukora, turekana inzira, tugahimiriza, tukarondera n'ibishobora gufasha bene igihugu kugira ngo umwimbu utere imbere. Ikintu rero twitwararika ni uko dutegerezwa kugwiza umwimbu, umwimbu utera imbere, hanyuma turonke ivyo dufungura, twongere turonke n'umusesekara dushora mw'isoko. Rero aha ni akamo nagomba guca mboneraho gutera Abarundi twese dukura amaboko mu mpuzu. Nta kidashoboka iyo umuntu yakuye amaboko mu mpuzu, kandi ni vyiza ko twese twoza turakorera hamwe. Murakoze, Imana ibahezagire.